Ahí estamos grabando. Vamos a meternos para acá. A ver, este lado de acá. Ahorita subimos a esa lomita. Ahí va. Ahí va. Esta es 4x4, donde quiera que sea, entra. No, con la, ¿cómo se llama? Con la de ruta, no manches, no. Es como traer un Ferrari aquí ¿cómo se llama? A la, a la terracería. Entonces, no, eso que suena es mi salpicadera. Le falta un ajuste. Entonces, mira, por allá. 31 kilómetros completos. 31 kilómetros completos llevamos. Distancia restante 0 kilómetros. Ahí estamos. Duración 1 hora 26 minutos 42 segundos. Velocidad actual 10.8 Vamos a kilómetros 10 por hora. porque, pues sí, porque pues, nos podemos caer. Velocidad 21.5 kilómetros por hora. Y de atrás pues se ve también así como está un poquito. Entonces, pues está bueno por aquí. No me he venido por aquí, pero porque pues no tengo la bici adecuada. Pero tengo que cuidar cuando ando en esta. La hago 4x4. Entonces, así estamos aquí. Cambio y fuera.